MCA wa Karingani tawe Muriithi Gaturo nacemanitie na kwaraniria na akari kenda bainga irabu bionthe biria biri Rukindu, akiugaga irabu biu nibio bikurana aana ba cukuru na bamwe kinya guta cukuru bururu. Kuringana na MCA wa wadi ya Karingani Muriithi Gaturo, wongereku bwa ilabu nteere cia Rukindu iburetete kinyamara kinene nteere inu, ara akumeneria akari akiugaga ibo bagwatirite irabu bibu. Gaturo ari bauria baitigirie gutuika kibonia gia kinyamara giki na njira ya kuregana na biashara ya ilabu nteere inu. Anu agwe ni twaragiriria nchobi bai. Anu akona munene no enu atanabutwa kana uragwa ni nchobi bai twanageria. Nontu twanagira kinya county commissioner nawe tukabinga irabu guku. Lakini kirabu giki gikiegua kiri bo, ti license itumite kirabu kiegua kiri bo. Ni customer wigite kirabu. Nontu mukaraga kunyua bo kirabu kiu giakaragwo. Nwe u thirikari ya mbere. Ugikinya kuri chibu thirikari ya kairi, we ni munene wa mbe. Indi ariuga agatongeria kwingwa kwa ilabu bibi bira bingi biabio biruguritwe akubi na macukuru. Ugacha kwigua kirabu kiri nturani na bakubi na ciana, na bakubi na cukuru. Kirabu kiu ana gikanenkerwa license, tikamubenie tugakibinga. Twitikaniririenia. Twamwia bwigaga, gakiigaga. Kwogu kuuma umunthi nkwenda kumwira atiri, irabu cionthe ikarugurwa thiini wa Karingani tiga Chuka town. Ntigakubenie tiga tauni, tauni. Ukegua kiri richabu, twitikaniririeni tubingeni. Ariuria obici ya kamishna wa kaunti imupe askari bakumutethia kiri wira ino ya kuthiria ilabu nteere inu. Tio license tukarega kunenkanira, indi tuti borichini. Aturi borichi. Mkubwa wetu ACC, ile nawaambia sisi tunaweza kuwa hatupeani license, lakini sisi sio polisi. Hatuna askari, nyinyi ndio wenye polisi. Saa tutashikana mkono pamoja. Hizi vilabu zote tunasema ziko huku mashinani. Tufunge. Si ni sawa? Hiyo nikikuja, hiyo si utanipea wa polisi? Arimeneria a biashara ba kuuma ntuura cia kuraja kwigua ibo bakuja ntuura ino kuminyangia na biashara ya unyui bwa nchobi. Ona twabinga antu metu, kiarugurwa ntuurani, unu arugura. Muntu nengagwa ntuura nontu ndachokire kwelewa atiri, kwa muntu ni mungoni, agacha kathigiririni akarugura kirabu bo. Nio makathigiririni ciana cienu ithire, waya akithomaga. Riu kwogu buria ningimuromba, wegwe tukabinga mwitikiririe, mutikathie gwa chibu, ukani gwa Gaturo ri. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.